Bore da i chi gyd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel yn y cyfnod anodd yma. A cofiwch bod mod i ar gael ar ben y ffôn os oes angen unrhyw air neu unrhyw gysylltiad i gael ar ben y ffôn. A cofiwch hefyd bod gyda ni griw o bobl sy'n fodlon helpu unrhyw un sydd â angen i rywun fynd ar i'r han o'i rwle. Wel, dyma Myfyrdod Sul yr ail ar 15 o Fai. Chriwn ni gyda gweddi fach. Gaffeswn ger dy fron o ddiw, ein bod droion wedi crwydro ymhell oddi ar dy ffordd di. Tywys ni nôl heddiw i gerdded dy ffordd, na ni aeth o margyfeiliorn, allan wrth ffyrdd di, fel defaid ar grwydr. Amen. Wel, dwi'n dechrau heddi gyda detholiad o adnodau o lyfr Judas, a un bennod yw'r llyfr, a dyma rai adnodau o ddechrau'r bennod. Mae'n rhaid i mi ysgrifennu i'ch annog chi i wneud safiad dros y ffydd, sef y gwirionedd mae Duw wedi roi i'w bobl unwaith ac am byth. Y broblem ydy bod pobl sydd ddim yn gwrando ar Dduw wedi sleifio i mewn i'ch plith chi. Mae'r bobl yma'n dweud ein bod ni'n rhydd i fyw'n anfoesol, am fod Duw mor barod i faddau. Mae'r ysgrifau sanctaidd wedi dweud ers talwm bod pobl felly yn mynd i gael eu cosbi. Pobl ydyn nhw sy'n gwadu awdurdod Iesu Grist, ein hunig feistr a'n harglwydd ni. Ac yna rhai adnodau tua diwedd y bennod. Daliwch ati i adeiladau eich bywydau ar sylfaen o ffydd, sy'n dod oddi wrth Dduw. Gweddio, fel mae'r ysbryd glân yn eich arwain chi. Byw mewn ffordd sy'n dangos cariad Duw, wrth ddisgwyl yn frwd am y bywyd tragwyddol, mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i'w roi i chi. Wel, mae'r testun heddi wedi seilio ar adnod gyntaf pennod 15 yn y llythyr cyntaf at y Corinthied. Yr Efengyl yn yr hon yr ydym yn sefyll. Yr Efengyl yn yr hon yr ydym yn sefyll. Cyn y gall neb sefyll, mae'n rhaid bod sylfaen sicr dan i drade. A dwi'n eitha siŵr na chafodd neb sylfaen sicrach na'r Efengyl. Newid mae gwybodaeth a dysgeidiaeth dyn, aros mae Efengyl Iesu, byth yr un. Mae cyfieithiad Bible.net yn dweud, dyma'r newyddion da wnaethoch chi ei gredu ac sy'n sylfaen i'ch ffydd chi. Mae yna lawer o aelodau'n heglwysi wedi bod yn gweithio myd adeiladu ysblynyddoedd. Mi fi minnau'n helpu eifion drws nesaf fan hyn oedd yn adeiladwr am gyfnod o fisoedd ar un adeg, a fe ddysges i yn y cyfnod hwnnw pa mor bwysig yw sylfaen. Mae'r rhaid talu sylw manwl i'r sylfaen. A mae sylfaen yn bywyd yr un mor bwysig ac unrhyw sylfaen arall. Mae'r sylfaen wedi'i rhoi i ni mewn bywyd. Sylfaen arall nis gall neb ei gosod, heblaw yr un o osodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Ef a'r Efengyl, ef a'i Efengyl, yw'n sylfaen sicr ni, ac mae cystal sylfaen ac unrhyw un yn ystod y cyfnod anodd ac ansicr yma. Os ydych am sefyll dros rhywbeth, mae rhaid sefyll ar rhywbeth. Mae'r sylfaen yn gadarn ac yn ddiogel, y ni sy'n gwegian. Fel y cyffesodd hen wraig o'r Alban unwaith wrth ei gweinidog, I often tremble on the rock, but the rock never trembles under me. Diweddaf J.W. Jones, oedd y fardd gwlad, gyfansoddodd y cerddi yn y fainc sglodion. Hen chwarelwr oedd e, yn byw mentre tan y grisiau, chydig lawr y ffordd o'r man cafodd fy mam i magu. Hen chwarelwr oedd yn sôn beunydd am graig yr oesoedd. Diolch fod y graig yn dal, oedd ei eiriau. A dos ryfedd ei fod yn siarad fel hyn.
gan fod craig y chwarel wedi mynd yn rhan ohono ef a'i gyfoedion. Roedd un o'r hen chwarelwyr yn ymddeol, a chyfansoddwyd pennill iddo. Gwyddos ti am greigiau'r ddeiar, troi y maint yn grych bob pryd, ond am gadarn graig yr oesoedd, cerig da yw hi i gyd. Os y gweithi di ar honno nes y dawd o oes i ben, byddi'n falch oedd bapur setlo pan ei di tu hwnt i'r llen. Ni'n ffodus fod gwahanol gyfieithiadau o'r ysgrythyr i'w cael at ein gwasanaeth heddi. Yn yr hen gyfieithiad fe geir, yn yr hon yr ydych yn sefyll. Mewn cyfieithiad diweddarach, yr Efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd. Take your stand, mydd y cyfieithiad Saesneg diweddar. O glywed y geiriau yna, ni all dyn lain a chofio geiriau a safiad cadarn Martin Luther. Cyhuddid ef gan awdurdodau ei ddydd o fod yn heretic. Bygythwyd ei ddi-arddel o'r eglwys a bygwth ei ladd. Ond yn wyneb hyn, cyhoeddodd Martin Luther, I cannot, I will not, here I stand. Ni allaf, ni wnaf dynnu nôl, yma y safaf. Sefyll ar air diw, sefyll yn yr Efengyl. Mae gan y diweddar brifathro J. Williams Hughes gyfieithiad o Effesiaid. A dyma fel mae e'n cyfieithu y bedwaredd adnod ar 10 ym mhenod 6. Sefyll, dyna'r peth mawr. A mae hwnna'n berffaith glir ond yw e. Sefyll, dyna'r peth mawr. Chymod, i ni llawer hi apologetic ynglyn â'r Efengyl. Bron a dymddiheirwn o sôn am Iesu Grist a'i eiriau. A nina gyda'r trysor yn ein meddiant. Mae'n addysg chymod i edrych ar griwio o ieuenctid ar y gorneli strydoedd a'r gwefannau cymdeithasol yma. Yn chwilio am ystyr bywyd mewn tabledi a ffowdwr a gwylod potel falle. Ceisio boddi diflastod a'i dryswch. Yn wedi colli gafel, wedi llithro, wedi syrthio, ac ar lawr gan nad oes bwrpas na dim i fyw iddo. Nawr dwi'n sylweddoli mai peth peryglus iawn yw cyffredinoli, ac yn brysio i ddweud nad yw hyn yn wir o ieuenctid yn gwlad i gyd o bellffordd. Mae yna bobl ifanc wych yn ein plith ni. Ond ym mhob oes, mae ieuenctid eisiau rhywbeth sy'n werth byw am aros y rhaid drosto. I ni wedi treulio'n blynyddoedd diweddar, yn byw yng nghysgod y bom atomig a bygythiadau niwclear. Ac erbyn heddiw, efallai'n bod yn gweld y cam nesaf yn regioni dichellgar dyn, germ warfare. Ond mae'n bryd i ni sefyll a chyhoeddi bod rhywbeth heblaw yr arfau a'r bygythiadau ma'n ein byd. Mae rhywbeth gwerth byw a marw drosto. Mae'r Crist byw yma. Apel Judas yn ei lythyr i'w gyd Gristnogion yw hyn. Ond nawr mae'n rhaid i mi ysgrifennu i'ch annog chi wneud safiad dros y ffydd, sef y gwirionedd mae Duw wedi rhoi i'w bobl unwaith ac am byth. I sefyll yn y ffydd, a hynny ar grau gadarn o sylfaen a thystiolaethu bod Crist yn fyw heddiw. Mae hyn yn cynnig gobaith i ni, mewn cyfnod sydd wedi ymddangos mor anobeithiol ar adegau. Chi'n cofio Paul a Silas yn y carchar a'r tywyllwch yn cael amdanyn nhw, ond roedden nhw'n gwybod bod Crist yn fyw. Felly, ar hanner nos yr oeddent yn canu, a'r carchar orion eraill a'i clywsant, i gobaith, nid anobaith. Gyhoeddodd Rhys Niclas, mae Iesu a'i Efengyl sy'n rhoi blas ar fyw, ac oherwydd hyn mae'r Hallelujah yn fy enaid i. Yr Hallelujah, y gan nad oes diwedd arni. Yr un apel yma sydd gen i hefyd mewn cyfnod anodd. Sefwch yn yr Efengyl.
Mae sylfaen gadarn gyda chi. Grandwch ar bennill o emyn Pantycelyn. Cil yw'r llwybr I mi gerdded, is fy llaw mae dyfnder mawr. Ofn sydd arnaf yn fy nghalon, rhag I'm troi di lithro I lawr. Yn dy law a gallaf sefyll, yn dy law y dofir lan. Yn dy law byth ni ddiffygiaf, nad ydw I fion gwan. Oes mae un sy'n cynnig sylfaen gadarn fel craig yr oesoedd. Ac o sefyll ar y sylfaen honno, mae'n rhaid annog eraill I ymuno gyda ni, yn dilyn y cyfnod yma, y creu gwell byd a gwell cymdeithas. Mwyn I hynny ddigwydd, fe fyddwn yn eich cyfeirio gyfeillion annwyl at eiriau yr apostol Paul yn ei ail lythyr a Timotheus. Felly, paid â bod â chywilydd dweud wrth eraill am ein harglwydd ni. Gawn ni weddio. Derbyn ein diolch heddiw eto arglwydd am osod sylfaen I ni, am baratoi llwybr I ni ei ddilyn. Fe wyddom I gyd nad yw'r llwybr wastad yn llyfn, ac y bydd yn y dreialon ar hyd y ffordd. I ni mewn cyfnod felly ar hyn o bryd. Mae'n ymddangos weithiau fel bod yna fynydd o'n blaenau. Ond gyda dy gymorth di fe allwn ni ddringo'r mynydd hwnnw, gan gofio o hyd, rhaid dringo I gopa'r mynydd I weld yr olygfa. Rho gymorth I ni ledeini dy air, ac I gario dy neges o gariad a gofal yn ein cymunedau. Diolch am rai yn ystod yr argyfwng yma, sydd yn dilyn dy esiampl o gynorthwyo eraill, a dangos cariad at gydddyn. Diolch am wasanaeth pawb sydd yn peryglu I hiechyd eu hunain lles eraill. Ie gwarchod ni'r wythnos hon eto, a bydd yn gwmni yr rhai sydd yn unig, ac yn gysur yr rhai mewn galar. Mwyn yr un sydd yn ffordd, yn wirionedd ac yn fywyd. Iesu Grist, ein gwaredwr. Amen. O'r wythnos nesaf mi fydda I yn traddodi oedfa undeb yr annibynwyr, felly honno fydd ein myfyrdod ni, neu'n cynnwys yn myfyrdod ni wythnos nesaf sef Mai y 4 ar 20. Mi fydd modd gwylio yr oedfa ar Facebook, neu fi'n credu bod nhw'n rhoeddi ar y corona, ac yna fydd I ar gael trwy Efan undeb yr annibynwyr, a dwi'n gobeithio y bydda I yn gallu I rhannu yn dilyn yr oedfa hefyd. Felly cadwch yn saff am wythnos arall, a pob bendith.